Елена Ившина мерлыко юрттэт сётон удысын 20-тӥ арзэ. Али ӧнерчи Индустрия ёросысь ёзэтэн кивалтэ. Уж юлтошъёсыныз ӵош секыт югдуре сюрем семьяосты чаклано, юрттэт сётыны луонлыкъёс утча. Смотри на меня. Ай, какая лялька, да? Таизлы, Ижкарысь анайлы, ньыль пиналзэ огназ будэтоно луэ, улон озьы берытскиз. Но анайлы мерлыко удысын тыршисьёсын огкылысь капчигес ӵектосъёс пыр пиналъёслэсь ваньмон дырзэс радъяны, кружокъёсы интыяны пӧрме. Кемалась ик ӧвӧл висъетсэс но тупатӥзы. Мерлыко контракт федерал программа пыр семьялы 50 сюрс манет висъяны луиз. Я улучшила комнату детскую и уже кровать детскую купила. Вот, ну, маленькой уже детские вещи купила. Помогла. Индустрия ёросысь ӧнерчиос 170 пала семьяосты чаклало. Трос нылпиосыз сяна, вань секыт югдуре, шуге-лекем сюремъёсыз. Соослы сиёнэн юртто, уже интыяськыны луонлыкъёс утчало, юртъер котырзылэсь чылкытлыксэ чаклало. Нимысьтыз эскероно луэ юись но наркотикъёсын визьзэс сурась анай-атайёслэсь пиналъёссэс. Юэмын ке анайзэ-атайзэ, ми полициез вызвать кариськом, малы ке шуоно, ну, нет другого выхода. А если анайзы-атайзы ӧвӧл ке, магазинэ, шуом, кошкемын, а нылпиоссы огназы кельтэмын, ми пукиськом, возьмаськом, малы ке шуоно нылпиосты огназэс кельтыны ми ум быгатӥське квартираын, соос газ но включитьыны быгатозы, яке тани проводэз кыскыны. Таӵе удысын ужась ог вакытэ дышетӥсь но, эмчи но, психолог но луыны кулэ. Кылсярысь, Елена Ившина уж юлтошъёсыныз ӵош матысь толэзьёслы нылпиослы шутэтскон но тодон-валан сётӥсь программа дася. Озьы бурд улазы кутэм 20 пиналъёслэсь гужем шутэтскон дырзэс радъялозы. Ми пӧртэм организациосын вераськиськом на оказание благотворительной помощи. Со или циркен но ми вераськиськом, зоопаркен но вераськиськом, пӧртэм кинотеатръёсын, кидопарк, и эшшо кыӵе ке верёвочный парк, пӧртэм, ну, летний садъёсын вераськиськом, чтоб милям нылпиосмес соос дунтэк мед пыртозы шуыса, быгатозы пыртыны. Туннэ элькунамы мерлыко удысын 3000 пала адями ужа. Шуге-лекем вуэм семьяосты сяна, соос арлыдоослы но сӧсыръёслы юрттӥсько. Ваньзы ик ӧнерчиос огкылысь верало: та уже огшоры адями уг лыкты, сюлэмез сётытэк татын ужаны уз пӧрмы. Анастасия Пушкина, Юрий Дроздов, «Иворъёс».